Me STC finn rant an ze parski enn parti gouvernman ti pe aste o nivo Minister Lasante, enn parti nou, nou'nn aste o nivo Minister Komers, enn parti STC inn aste pou le kont di gouvernman, parski ti bizin fer bann peyman e sirtou swivi o pli vit. La, mo trouv zot sorti dan lapres dir ki direkter zeneral STC, so bofrer, finn gagn kontra. Les mo dir, a okenn moman STC finn donn so bofrer kontra. Nou met li kler. So konpagni pa finn supply STC, STC zame finn pey li, STC zame finn pas komann avek li. E si oka ou sa osi ti leka, li ti ena zis pou deklar so lintere. Me li pa'nn fer. Li pa finn prokir, li pa finn vann ditou avek STC, ni STC finn pey li. Sa ki inn fer, li fer de shipment, se atraver le minister konserne. Pack and Blister finn et peye atraver la STC, 476 milion de roupi pou ventilators, pou mask, pou bann PPEs. Kan prosedir la finn koumanse o nivo STC, ki le 4, le 3 avril, nou pe pey Pack and Blister? Me prosedir inn koumans toutswit. Dabor, kouma Pack and Blister vinn lor radar? Prosedir vinn toutswit. Nou ti ena enn komite e kan nou pe gagn, mo pe dir ou, bann reket, kan nou pe gagn bann of, nou pe pran lof ki korek e nou pe aste. Eski ou pe dir nou se Pack and Blister ki vinn ver la STC? Wi, non, mo pe dir ou, ti ena enn komite, STC inn dir swiv sa ki nou donn li, li inn aste sa ki nou aste. Koman, zisteman, la kestion est koman Pack and Blister vinn ver la STC? Me parey kouma le 30 konpagni. Parey kouma le 30 konpagni. Me ki sa ve dir? Me le 30 konpagni inn avoy zot reket. Li ti enn konpagni internasional ki inn avoy so reket, nou proses. Eski zot okouran sa moman la ki Pack and Blister li fer fas a bann alegasion de frod fiskal? Ou kone, nou pa la dan enn komite an peryod de kriz, nou pe al tcheke ki X, Y, Z pe fer, nou aste, marsandiz inn vini. Nou rezis le 50 ventilators pou rantre. Ou pa trouv drol ki finn ena bann dimoun spesifikman ki finn benefisie de sa bann kontra la, par exanp, nou pran le ka de Vishun Mangroo, nou pran le ka de Hyperpharm, tousala ena bann lien politik deryer. Mo krwar mo koleg inn explik lor la samdi, linn bien explike kler. Me kifer nou pa koz bann konpagni ki pros avek lopozision ki gagn kontra? Kifer nou pa dir sa? Sa bann la osi gagn. Par exanp, ki bann konpagni? Non, me al fer zot lanket, zot koze, zot pe dir Quincaillerie inn gagne, al gete avek ki li pros. Al gete avek ki li pros. Me nou pa get ki dimoun ki li pros, ki li pa pros. Le but principal, c'était de protéger la population.